Sì, sì. T'avrà lasà el can tacà? No, gavevo destacà tuto. Ha detto? Chi? Un po' vicino, un po' basso. Sì. Andare. Andare. Perché certo, a vedarse la busta del ganso, dice, ah, che bon. Tanto si dice che alle 8:30, alle 9 no se scende. Sì, ma son deficienti. Eco. No, digo, ma mi fa un gireto. Di qua dopo.